tabata bai riba loke ta bai sosodé den futuro. Anto segun ku su pensamentunan tabata bai den loke ta bai sosodé den futuro, Esun ku ta revelá misterionan, esta Dios, a hasi konosí na bo kiko ta bai sosodé den futuro. Abo ta goberná. Abo tin dominio, o rei. Pero ami komo Dios, ku konosé futuro, konosé prinsipio i fin, lo laga bo sa kiko ta bai sosodé ku bo reinado i den futuro. P'esei, mi amigunan, Dios, nos mester tin temor di Dios. Nos mester tin raspèt pa Dios, pasobra tur loke ku Dios a papia, tur loke ku Dios a bisa den su Skritura ta haña su kumplimentu manera Dios ta bisa. Dikon? Pasobra ta Dios ta na kontrol. Hopi hende awe ta biba komo si fuera Dios no ta eksistí. Hopi hende awe ta biba komo si fuera ta dal bai ku maldat, keriendo ku nan ta skondí. Mi amigunan, tur kos ku hende hasi ta wòrdu registrá den e bukinan di shelu. Anto hende mester para ketu, duna atenshon na Dios, pasobra e momentu ta bai yega. Si bo no duna bo mes na Dios, e momento ta bai yega ku bo ta bai grita. No ta e plan di Dios pa bo bai grita. Dios ke salba bo. Pero abo ku ke duna atenshon na dje, ta bai haña bo den problema ku Dios. Dios stima bo di bèrdat, pero si bo no bini arepentimiento i kombertimentu, Dios no por hasi nada pa bo. Dios ta keda lucha ku bo, keda bringa ku bo di tal manera pa trata na salba bo, pero e hende mester bira kara na Dios. Abo, o rei, Daniel ta bisa, tabata wak i mira tabatin un estatua grandi. E estatua ei, ku tabata grandi i di splendor ekstraordinario, tabata pará bo dilanti i su aparensia tabata teribel. Ora Daniel tabata splikando e rei kiko e rei a soña, Dios ku a revelá e Daniel e soño di e rei, no e magonan, pasobra e magonan no por a konta e rei ni sikiera kiko tabata pasa den su pensamentu. Pero Dios sí ku konosé futuro, Dios sí ku ta revelá misterionan, sí por hasié konosí. Anto Dios a hasié konosí na su na su sirbidor. Anto ora Dios a hasié konosí na su sirbidor, su sirbidor a bini komo un testimonio di shelu dilanti di e rei pa duna testimonio di e grandesa di Dios. Anto ora e tabata kontando e rei e soño aki, e ta bisando e rei, E kabes di e statua ei tabata trahá di oro, no kualke oro, sino oro fini. Anto segun ku e tabata sigui konta, su pechu i su brasanan di plata. El a sigui konta i a bisa su barika i su bèlnan di pia di bròns i su pal di pia di heru. Anto e parti pia te abou aki, e ta bisa bo su pianan, un parti di heru, un parti di klei. Dikon? Dikon Dios a presentá e e imágen aki, e statua aki den e forma aki? Pasobra kada parti di e statua aki ta representá un reinado. Anto mi amigunan, mi ke pa bo sa awenochi ku kada parti di e reinadonan aki a kumpli presisamente manera Dios su Palabra a bisa. Anto dikon hende no por konfia den Dios? Dikon hende no por konfia den e poder di Dios? Dikon hende no ta tuma tempu pa skudriñá e Skritura pa sa kiko Dios ta papia ku bo i bira kara na Dios? I Dios ta sigui analisá, e ta bisa nan, Bo a sigui wak te ora ku un piedra a wòrdu kòrtá no ku man i esaki a dal e estatua riba su pianan di heru i klei i a garna nan. E piedra ku a bini no a dal e statua ni na kabes, ni na pechu, ni na e pal di pia, sino el a dal e statua na unda aki bou. Un piedra ku ta biniendo no kòrtá ku man di hende, pero el. el a bini, kiko el a hasi? El a dal e estatua. Den un sentido, el a plama tur e reinonan aki for otro. Hende awe ta pone konfiansa den e reinonan terenal aki. Bo konfiansa, mi konfiansa mester ta den Dios. I ora nos a bira, e piedra aki ora el a dal e estatua, ta un indikashon ku el a plama tur e reinonan aki. Anto e piedra aki a krese, el a kubri henter e tera. I Dios ta sigui mustra nos. Mi amigunan, e tempu ta yegando na su momentu final. Sea ku bo ta kere òf no, bo ta bai eksperensi'é. Dios ta mustra nos e ora ei, e heru, e klei, e brons, e plata i e oro, tur a wòrdu garná na mesun momentu i a bira manera bagas riba plenchi di bati maishi den zomer i e bientu a hiba nan asina ku no por a haña ni un Rastro di nan. Ki maravia! Ora Dios a mustra mi ku mi no ta haña ni un rastro di nan, mi rumannan, Dios ta mustra mi stòp di pone konfiansa den podernan terenal. Pasobra Dios ta bai plama nan un ora pa otro. Pone bo konfiansa den e Dios Altísimo. I Dios a sigui mustra nos awenochi, ma e piedra ku a dal e statua a bira un seru grandi a yena henter e tera, segun Daniel 34, 35. E piedra aki ta un indikashon, ora el a dal e statua el a yena henter e tera, ta un indikashon ku e piedra aki ta bai tuma mando, ku e piedra aki ta bai dominá, anto e ta dominá pa tur eternidat. Ki maravia! Nos no mester duda den e poder di Dios. Nos no mester duda den Dios, sino nos mester buta nos konfiansa plenamente den Dios. Intentonan humano ta wòrdu hasí, gañando humanidat, keriendo ku nan por bai kontrolá e mundu aki. Niun poder lo por kontrol'é pasobra Dios a revelá esaki den su Palabra. I Dios ta sigui mustra nos. Señor ta bisa, Kiko tabata kiko e soño aki tabata nifiká? Daniel a splika e rei di di Babilonia e interpretashon di Dios. Abos, Daniel ta bis'é, ta e kabes di oro. I despues di bo lo lanta un otro reino inferior ku ménos poder na esun di bo, despues un otro, un di un di tres reino di brons ku lo goberná riba henter tera. Den pasado tabatin un gobièrnu, awe den nos tempu Intentonan ta wòrdu hasí pa bai trata na buta un solo gobièrnu mundialmente, nan ta bai frakasá. Esaki ta e lastu intento, tende? Esaki ta e lastu intento ku e mundu aki ta bai intentá pa bai trata na pone un solo gobièrnu mundialmente pa dominá mundu kompleto, nan ta bai frakasá segun e Palabra di Dios. E Palabra di Dios no ta faya, mi amigonan. Ta p'esei ayer anochi nos a sali splika e importansia di Skritura, pa bo konfia den e Skritura kompleto, kere den dje pasobra ta Dios ku a papia. Dios konosé prinsipio, Dios konosé futuro i Dios a revelá. Nada no ta skondí pa nos. I Dios ta sigui mustra nos. I e reino di kuater ta mes fuerte ku heru, pasobra heru ta garna i ta machitá tur kos, i manera heru ta kibra tur kos na pida pida, asina e lo garna i kibra tur esakinan na pida pida, segun Daniel dos kuarenta. Ora e reino ke a bini na poder, e ta fuerte. El a dominá, el a garna, el a kibra. Kada un dje reinonan aki ta representá un reinado, anto nos ta bai sa ta kua nan ta. I Dios ta sigui mustra nos. Señor ta bisa, I loke bo a mira, Daniel, i loke bo a mira, rei, di e pianan i e dedenan di pia, un parti di klei, di alfarero i un parti di heru. Skucha. Sumamente importante. E parti di heru aki, aki bou na Señor ta mustra bo ku tin e parti di heru i klei. Ke men di, aki bou no tin un heru sólido mas. Sino aki nan tabata e heru sólido, e tabatin gran poder ta dominá, pero aki bou e su poder a kibra. Pero komo ku e ta aki bou nan heru ta fuerte, e ta trata na dominá. Pero nos ta sigui analisá e palabra. Señor ta bisa ku. Un parti di heru, esei ta nifiká ku esaki lo ta un reino dividí. Ma e lo tin e forsa di heru den dje, komo ku bo a mira e heru mesklá ku klei. Den e parti di pia aki bounan tin e forsa di heru. Ai, ai, ai. Mi amigunan, e asuntu ta hopi serio. Fin di e mundu aki ta seka. Kos ta kabando. E mundu aki ta bruando. Anto hopi hende no ta komprondé dikon e ta bruando. Diabel su momentu di fin ta yegando. Dios ta bai destruí Diabel i su angelnan. Anto Dios a stima hende, e ke salba hende. Pero hende no ke buta atenshon na Dios. Hende ta ignorá Skritura Santu. Hende ta ignorá e Palabra di Dios. E Palabra di Dios a siña nos tur kos, el a revelá tur kos. Nada no ta skondí pa nos. I Dios ta sigui mustra nos kiko e soño aki tabata nifiká. I meskos ku e dedenan di pia tabata pa un parti di heru i un parti di klei, asina un parti di e reino lo ta fuerte i un parti lo ta frágil. I ku bo a mira e heru mesklá ku klei, esei ta nifiká ku nan lo mesklá ku otro den simia di hende, ma nan lo no pega na otro meskos ku heru no ta meskla ku klei. Ke menti kiko Dios ke bisa bo? Mi amigunan, intento ta wòrdu hasí pa tin un solo gobièrnu mundialmente, nan ta frakasá. Pasobra Señor a revelá den e historia di e mundu aki, Señor a musa ku lo no tin un solo gobièrnu mas, ku lo no tin un solo dominio mas. Den pasado tabata, pasobra e parti di heru ku klei ta nifiká ku e klei ku heru no ta pega na otro. Nan lo uni sí, den simia di hende. Ke men di, Si mi ta un yu Kòrsou, mi por kual kasa ku kualke stranhero. E stranhero por kasa ku kualke hende riba kara di e tera aki. Pero pa tin un solo dominio mundialmente lo no sosodé nunka mas, sino e piedra ku bin, e lo bai dominá pa semper. Nto mi rumannan, ora bo ta skudriñá Skritura, manera Dios a papia ayera nochi, Dios lo revelá bo tur e asuntunan aki. E tempu di fin ta serka. Hopi hende ta ignorando e tempu ku nos ta bibando aden aki. Hopi hende ta ignorando Skritura, pero nan lo bai sali nan mes sorprendí di e realidat ku e Skritura ta papia. Dios ta sigui mustra nos awe nochi. Mi amigunan, nos ta bibando aki den e momento final di es mundu aki nos ta bibando aktualmente. Un kos falta pa sosodé. Un kos falta pa sosodé. Anto e kos ku tin di sosodé pa e palabra di Dios haña su kumplimentu den tur su totalidat ta e piedra kòrtá no ku man di hende pa bin plama tur e reino aki na aki ku e otro. Niun polítiko no por saka e mundu aki for den loke ke ta. Niun gobièrnu terenal no por saka e mundu aki for den loke ku e ta. Tur hende mester bira kara na Dios i rekonosé Dios i duna nan mes na Dios. I Dios ta sigui mustra nos, mi amigu.